Kei ngā maunga whakamanamana, kei ngā waituku kiri huri noa tēnā koutou katoa. He tuatahitanga ki Aotearoa te rā o Anzac I tēnei rā, ka rekau he ranga tū I te atatū, ka re he pihi ke te Anzac I tuari hia atu, ka rekau hoki he whare hōia I hamumu. O tā ngā iwi o Aotearoa he tū ki ngā waharoa o rātou kāinga, he mau pua heunui, pua papi whakahua hoki hei tohu whakamaharatanga mō ngā hōia, whatunga rongaro nei. Ana, kati matawa tātou kōrero I te uranga mai o te rā, nā ngā herenga o te wā e ngū ai ngā pae tapuhuri I te rohei tēnei rā. He wai a rā ngā whānau no te poho rāwiri marae I mahi ki te whakataka kai ki ngā marae e 5 te kaumawaru o te takiwa whānui I tēnei rā whakamaumaharatanga, ko te tohu ki o tātou hōia I mate me te utu nui ki a tātou, ngā waihotanga iho, a rātou mā. Ko taku pāpā ungariki, ko ia tērā. Ko ia tērā kāre I te hoki mai. I tēnei wā, enei wā, kāre he tangata I runga I tō tātou pai. I whawhai rātou mo te arana mai o te tangata whenua I Aotearoa. Ko moke ia tau, tēnei nā te kore tangata I tai mai. He marae tino tapu ki te tai rāwhiti, e rongo nui ana mo nā rau tangata ka tae mai mo Anzac. Ina e nei ko nā toena ringa raupā o te hapu hei waha I nā taumahatana o te wā. Kāre au I kite, I te turohanga mo tēnei tu ahuatanga ki te noho I te taha o tōku hoa, rangatira, mo tēnei whakaaro. Kua whitu te kau mā whātau nā rā whakamaumahara ki te poho o rāwiri e haere ana mo nā pakana o te ao. Mo te heamana o te marae a Harata Gibson ko Anzac te ōhāki ki tōna whakapapa. I te wāhi tipu ai mātou, kāre mātou e hia kia whai atu kia māma kia pāpā. Nō tō rātou ki, hara mai, kāre mo te whakahoki kōrero, ka haere atu ki tō rāua taha. I tēnei wā, pake ke māo ko taku hoa rangatiri nei, marama katoa. I tēnei wā o te mate uruta, he tūranga tika tā te marae ki te whakarite me te whakataka kai ki te huna te kaumā ono mano, ki nā pārima te kaumā waru o te rohe. Ko no hea, mena I koe nei koe, koeira, koau te te kai tohu pēr. E hara I te tohu ko ngā ture me ki o te marae. Kia tika warātau mahi, me pono, whakapono ki te tangata, āhakua ko ai. Whirina ki tata katoa, kia kotahira. Taro Black, te Ao Māori. He uri nā te hoi o Māori tuatahi tohua ki te rīpeka o Wikitoria, I aki tana iwi te tai rāwhiti kia tū ki wārātou pouakareta, ki reira kara ki ai me tana pauri te korenga o te hui whakanui te rā o Anzac I tēnei tau. Hei tāna hakua ngā huatanga kua uhia ki runga I a tātou, kia maumahara tonu tātou I a rātou. Hei rāmutu a taina ngāri mū kia moana nui a ki wa ngāri mū VC no Orua Tōrea te tai rāwhiti, me tāna hakua ngā tau ko pahurea ke nei e rongo tonua nei ai te mama I te matenga o ngā hoia. Anei taku papa, my uncle, father's brother. My father didn't go to war because in a lot of times during that time, the mātāmua of the whānau didn't go. It's difficult to explain the mamai of the ngākau, the mamai of the heart. Relations go overseas and give their lives so that we may be free. Ki rotorua I nā ia nei I tū moke te prehiti no te riki I kāwhiro Aotearoa, he kore no te tū o te hui nui ki rotorua I tēnei ata. He wai hei tā te kei o te wakamerito kia Kereama Rights, ha hakua tū ai ki hea ko te matua,
ko te whakamahara i a rātau mai heke ai te toto mo te atua, mo te kīngi mo te whenua. Tākiri ko te ata ki runga o Muruika e tū tahanga ana he tuatahitanga i te rā o tūmātauenga. Ko tahi noho te whakaaro, ko te moke. Ko te aroha ke o te rā ki te ronga mongrehu o Ruatakau Māwaru. Kia rāpata Gillies, koe noho moke ana i roto i tōna miru. Hakoa tōna moke no te ono karaka i te ata nei, tēnei i ka āwhiro no Malay, no Singapore me Vietnam, ka tūtei i tōna waharoa. He te pahoki hei piukara. Hakoa i tēnei ata, i tūana i raro i te maru o te moke. Engari ko ngā maumaharatanga i whai kiko i roto i te ngā gauro, ti rā te hine ngaro. Ko te kaumaono tau te prehitini nei o Aotearoa Returned Services League e whakarite ana i ngā hui whakamahara o Rotorua. I pōi atu ai te tini me te mano i a tau, mō ngā tau ko tahirau neke atu. I taua wā te hunga i haere ki te pakanga tuata. I reira ka rā ke te whakaaro me whakakiko te āhua o ngā maumaharatanga. Koe nei te wā tuatahi i ngā tau ko tahirau neke atu, ka ore te hui nui i tū ki Muruika nei. Te tahi o ngā tino moke, ka are ki te kanohi o te hāpori o ngā tamariki o ngā mokopuna. Hakoa ngā here o te mate korona, i whakahaere hia tonu tia e minita tame poata tana karakia mā te ipurangi. For over a century now, Anzac Day parades have served to reinforce the story of what became known as the Gallipoli Campaign that began at dawn on April the 25th, 1915. Ai tuku karere hoki te manukura o Rotorua Steve Chadwick ki tōna rohe pōti marunga i te pukamata. We may be separated physically, but we're united in thought as we remember those who gave so much to enable this country to be free. He oia koengo nui ana tēnei i ka āwhiro, ka hoki ana te makiu ki roto o Muruika, hei te tau e tū mai nei. Kere Ao Māori, te Ao Māori. I te upoko o teka ko te Premier hoki ko Jacinda Ardern rāwa ko tōna horangatira o ko Clark Gay whare tū ki te rori ki te whakanui te karanga o te rā. I nā rā te mano tini o Aotearoa i hono atu ai ki te karakia mo te rā o Anzac i whakapāo hote atu mā te ipurangi ai whakarongo hoki ki tana kauhau e pāna ki ngā tūmanako nui mo te maungarongo ki te whenua. E nā mana, e nā reo, e nā iwi o te motu, tēnā koutou katoa. E nā manawa kai rākau, hoki wairua mai ki Wanganui i mātou, ki wari tātou. Wherever we may find ourselves this Anzac Day, we turn our minds to our veterans, to service personnel past and present, and to all those who have experienced conflict and crisis. Yes, we have had to find new ways to commemorate together, but our purpose remains the same. Today, we honour the Anzac commitment, and we reflect on our enduring hopes for peace and a world that does not ask for the sacrifice of war, but instead asks for a commitment to empathy, kindness, and to our shared humanity, lest we forget.